aki Señor, representando nos mundo completo di Kòrsou aki Señor, i riba tur nos islanan den nos paisnan, reskatá bo yunan pa nos kuminsá un bida nobo, e bida ku bo a primintí nos Señor, e bida ku ta saka nos di bèrdat pa semper, bira lomba pa tur lokual no ta di bo. I biba un bida nobo. Danki Hesus. Hermana, Señor Hesus a prepara un anochi asina bendishoná pa kada un di nos. Su Palabra ta bisa nos, Gradisí Tata ku legria. Dios su boluntat ta pa nos kuminsá gradisí awenochi promé ku nos haña e benefisionan ke tin prepará pa nos. Mi alma alabá Señor, e ta bisa nos, mi alma alabá Señor, no lubidá ningun di su fabornan. P'esei delantá nos ta kuminsá gradisí Señor p'e lokual e mes ta bai hasi awenochi. Pero rumannan, Señor ta bisa nos tambe, El a prepará esakinan pa nos, pa nos tuma parti den e benefisionan, pero E ta bisa nos ku pa medio di Su Yu nos tin salbashon, ke men pordon di nos pikánan. Señor ke awenochi duna nos pordon di nos pikánan. P'esei, su wardadornan, su kolaboradornan, su trahadornan ta ei sintá patras, nos saserdotenan, pa duna nos e sakramentu di rekonsiliashon. Nos tin mester di e pordon aki di Señor. Pa medio di nos saserdotenan, laga nos no keda sinta awenochi sin hasi uso di e benefisio asina grandi ku Señor tin prepará pa nos. E sakramento, e promé parti di sanashon ta kuminsá ora ku nos pidi Señor e pordon di nos pikánan. Ora ku nos konfesá nos pikánan, Señor lo rekonsiliá nos kuné. Asina grandi Señor su amor ta pa nos Ku e mesa prepará e anochi aki, rumannan hasi uso un bia mas, hasi uso di e sakramentu di rekonsiliashon, sakramentu di konfeshon, simplemente bisa, nos kurason, nos alma tin mester di e sanashon. Durante henter e aña i durante henter nos bida, si nos no a konfesá ainda, mester bisa durante henter nos bida, pero durante henter e aña nos a akumulá kosnan den nos kurason, rabia, odio, vengansa, falta di pordon, amargura, resentimentu, tur ta den nos alma pará, tur ta den nos kurason pegá, i Señor ta para awe nochi, e ta bati. E ta bisa, Mira, mi ta para na porta, mi ta bati. Esun ku abri porta pa mi, ami lo drenta. Ami ku mi lo ta ku mi tata lo sinta i nos lo kome ku nan. O rumannan, Señor ta para awenochi, Señor ta bati, Señor ta bati na e porta, e ke drenta. Pero si tin e kosnan pegá den nos kurason, no tin espasio pa Señor drenta. No tin espasio pa e Spiritu Santu di Dios drenta. P'esei laga nos hasi nos kurason bashí awenochi. Laga nos bai hasi uso dje kos asina grandi ku Señor tin prepará pa kada un di nos. E benefisionan ku el a bisa e tin wardá pa nos den Reino di lus pa nos ku ta su pueblo santu. Ya kaba el a kuminsá bisa kaba ku el a reskatá nos for dje poder di skuridat. Hopi bia e piká ta mantené nos den skuridat, i Señor ke pa nos pasa den reino di lus awenochi. Danki nos ta yama Bo, Señor. Danki, Tata Dios. Danki, Señor. Danki, Señor.